Darlleniad o'r Efengyl Ioan, penod 5, pennill 24 i 40. Credwch i fi, mae'r bywyd tragwyddol gan rhai sy'n gwrando ar beth dwi'n ei ddweud ac yn credu yn nhw wnaeth fy anfon i. Dydyn nhw ddim yn cael eu condemnio, mae nhw wedi croesi o fod yn farw i fod yn fyw. Credwch i fi, mae'r amser yn dod ac mae yma'n barod pan fydd rhai sy'n farw yn clywed llais mab Duw a bydd bob un sy'n gwrando ar beth mae'n ei ddweud yn byw. Fel mae gan y tad fywyd ynddo'i hun i'w rhoi i eraill, mae wedi caniatáu i'r mab fod yn bywyd ynddo'i hun i'w rhoi i eraill, ac mae hefyd wedi rhoi awdurdod iddo i farnu a mae ef ydy mab y dyn. Peidiwch rhyfeddu at hyn. Mae'r amser yn dod pan fydd pawb sydd yn ei beddau yn clywed llais mab Duw ac yn dod allan. Bydd rhai sydd wedi gwneud daioni yn codi i gael bywyd tragwyddol, a bydd rhai sydd wedi gwneud drygoni yn codi i gael ei barnu. Ond dwi'n gwneud dim ohono yn hun. Dwi'n ei barnu yn union fel dwi'n clywed, a dwi'n dyfarnu'n iawn achos dwi ddim yn gwneud peth dwi eisiau, dim ond peth mae Duw wnaeth fi anfon i eisiau. Petawn ni ond yn tystio ar fy rhan fy hun, fyddi'r tystiolaeth ddim yn ddilys, ond mae'n arall sy'n rhoi tystiolaeth o'n plaid i, a dwi'n gwybod ei fod ei dystiolaeth amdana i yn ddilys. Dyma chi'n anfon negeswyr at Ioan Fedyddiwr, a rhoddodd tystiolaeth i chi am y gwir. Does ddim angen tystiolaeth ddynol arna i, ond dwi'n cyfeirio ato mwyn i chi gael eich achub. Roedd Ioan fel lamp ddisglair, a dyma chi'n mwynhau sefyll yn ei olau am gyfnod. Ond mae gen i dystiolaeth pwysicach na beth ddywedodd Ioan. Mae beth dwi yn ei wneud, y gwaith mae'r tad wedi ei roi i mi ei gyflawni, yn dystiolaeth fod y tad wedi fy anfon i. A mae'r tad ei hun, yr un anfonodd fi, wedi tystiolaethu amdana i, ond ydych chi ddim wedi clywed ei lais heb sôn am ei weld. Ydych chi ddim yn gwrando ar beth mae'n ei ddweud, achos ydych chi'n gwrthod credu yn fwy yr un mae wedi ei anfon. Yr ydych chi'n astudio'r ysgrifau sanctaidd yn ddiwyd am eich bod yn meddwl y cewch fywyd tragwyddol wrth wneud hynny. Tystiolaethau amdana i mae'r ysgrifau hynny, ac eto ydych chi'n gwrthod troi ata i mwyn cael y bywyd yna.